הרב הצדיק ר' בערי שנעעבאלג מיט א עקסטערע שמועס אמונה ובטחון פרשת בהר בחוקותי תשפ"א. שלום וברכה פאר אלע צוהערערס, אונז זעמיר היינט בסייעתא דשמיא דינסטאג פרשת בהר בחוקותי תשפ"א. די אמת איז אז אזא וואך וואס איז כולו אמונה ובטחון, א פרשה פון שמיטה, בנוסף צו די אלע זאכן וואס איז געווען אין מירון, וואס איך גיי נישט, איך בין נישט דער דער מגיד צו גיין זאגן, בכלל ווער זאל זאגן, אבער איך וויל אויף א אנדערע אנדערע פרט רעדן, אויף א אנדערע נקודה, און אויף דעם וויל איך צוקומען, און איך וועל פארשטייט זיך פארציילן א מעשה, אבער איך וועל יא אנכאפן איין נקודה וואס מענטשן לאזן הודעות, און איך מוז באמת זאגן, יעדע הודעה איז כולו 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 אהבה, ממש מען זעט ווי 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 דער עולם ווערט מחובר, און ווי מער מען רעדט פון אמונה, בסייעתא דשמיא דורך די שליח פון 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 דעם פון דעם קו, הרב שאפער בסייעתא דשמיא, מען טוט א געוואלד אויף, מען זעט כולו כולו אמונה און בטחון, איך וויל דאך מגיב זיין, איך וועל שפעטער מגיב זיין און צוקומען צו א שאלה וואס וואס איינע פון די שאלות וואס מען לאזט איבער, אבער איך וויל יא קודם כל אנהייבן מיט דעם וואס איינער האט געלאזט א הודעה אז ער וואלט אויך געוואלט פארשטייט זיך אז אז עס זאל זיין ביי אים מעשיות, אבער דאס וואס מען זאגט א גאנצע צייט אז די וואס זיי לעבן אזוי זעהן גלייך סייעתא דשמיא, איז איז ער וויל זאגן אז ס'איז דא נסיונות. איך וועל זאגן די אמת אז איך האב נישט קיין טענות אז א מענטש אז א מענטש זאגט אז ער זעט נישט גלייך, נישט איך האב נישט קיין טענות אז עס קען טאקע אמאל זיין, איך האב נישט געזאגט אז נישט, אבער איך וויל יא בעצם צוקומען צו די נקודה, חלילה וחס איך רעד נישט, יעדער איינער האט נסיונות, און איך גיי נישט אוועק פון דעם, איך לויף נישט אוועק אז ס'דא נסיונות, איך אליין האב דאך אויך א שטוב מיט קינדער, און יעדער איינער האט נסיונות, ווען מען דארף געלט, אויף דעם זעמיר געקומען אויף די וועלט, צו זיין שטארק מיט אמונה און בטחון. אבער איך וויל יא איין נקודה אנכאפן, אין יעדע פרשה, אין יעדע זאך איז דא טוב און ס'איז דא נעבעך נסיונות. א מענטש וואס געמיינט זיך צו, איך האב אמאל געזאגט די ווארט ראה נתתי לפניך את החיים ואת המוות ובחרת בחיים, ס'איז א מהלך החיים לאורך כל הדרך. א מענטש דארף יא וועלן זען גוט, א מענטש. די באוויסטע ווארט ואמרת היטב איטיב עמך, דעם באוויסטע ווארט איז איז א זאך וואס איז נוגע א יעדע מינוט און יעדע סעקונדע, בפרט ביי אזא פרשה, ס'איז דאך געווען כולו ניסים דארט און די וואס זענען די חלק וואס זענען יא געבליבן איז דאך מיליאן מאל מער, און זיי אליין יעדער איינער פארציילט בהשגחה פרטית וויאזוי ער איז ניצול געווארן פון דעם מקום, און בסייעתא דשמיא וויפיל הערט מען מורא'דיגע מורא'דיגע ניסים, און אקעגן דעם איז דא מענטשן וואס זיי פראבירן אריינגיין און זיין צובראכן און צושאסן, פארשטייט זיך אליין אז דאס וויל נישט דער באשעפער, ס'איז בלי ספק אז די צובראכנקייט איז דאס איז נטו א יצר הרע, און אריינגיין אין דעם, איך האב נישט געזאגט אז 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 יעדער איינער דער פארשטייט פארוואס ס'איז געווען, יעדער איינער ווייסט פארוואס ס'איז געווען, איך ווייס נישט פארוואס ס'איז געווען, און איך גלייב אז קיינער ווייסט נישט וואס ס'איז געווען, אבער וואס די עצת היצר איז אריינגיין סיי אין דעם חלק מאשים זיין יעדן איינעם, עס וואלט געקענט זיין אנדערש, דאס איז די ערשטע כפירה איז אז ס'וואלט געקענט זיין אנדערש, אוודאי חלילה וחס אז מ'דארף זיך לערנען פון דעם, איז קלאר אז מ'דארף אז מ'דארף זיך לערנען, מ'דארף מאכן למעשה עס זאל נישט געשען אזעלכע זאכן, אבער וואס איז געשען, און וועלכע פעולה ס'איז געשען, דאס איז אלץ 100% באשעפער, און אויף דעם איז נישט קיין שאלה אפילו, אז יעדער איד וואס איז געבליבן לעבן, אין יעדן, אפילו ביי די, להבדיל, להבדיל, ווייל ווייל דארט איז געווען מיליאן מאל, איז ביים שואה האבן צדיקים געזאגט אז יעדער איד וואס איז געבליבן, איז געווען צוויי מלאכים, איז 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 זאלן זיי געהיטן, און ס'איז קלאר, ס'איז בלי ספק, די עולם פארציילט וועלכע ניסים גלויים איז דארט געווען, יעדער איינער פארציילט, מ'קען זיך מתמקד זיין אין די חלק הטוב, און מ'קען זיך מתמקד זיין אין די חלק הרע. דאס איז יעדן טאג און יעדע מינוט אין לעבן קען מען עס אזוי האבן. ראה נתתי לפניך את החיים ובחרת בחיים. דו פראביר קוקן אויף דעם חלק הטוב. פארשטייט זיך אליין אז אז די מוסר השכל וואס יעדער איינער דארף פאר זיך וויסן אז די אייבערשטער האט גערעדט צו אונז. יא, ס'ווייסט יעדער איינער אליינס, נישט דא איינער וואס קען זאגן אז אז ס'איז וועגן דעם, אז ס'איז וועגן יענץ, יא, ס'איז דא מומחים זיי ווייסן צו זאגן אז ס'איז געשען וועגן דעם, זיי דרייען זיך אין הימל, און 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 זיי ווייסן פונקטליך פארוואס די אייבערשטער האט עס געטון, יא, אונז זעמיר נישט דארטן און אונז ווייסן מיר נישט וואס טוט זיך אין הימל, אונז ווייסן מיר יא צו זאגן אז די אייבערשטער רעדט צו דיר און ער רעדט נישט צו יענעם, בדרה ישראל מה ה' אלוקיך שואל מעמך, ער בעט פון דיר און ער בעט דיר נישט זאגן דעות פאר יענעם, אבער וואס דו קענסט יא, פראבירן זיך מתמקד זיין די חלק הטוב און קוקן שטענדיג אויף די גוטע חלק וויפיל טוב איז דא, די בליק דארף יעדער איינער האבן. און איך האלט פארקערט, אמאל אזא מעשה ווער ווייסט צו די אייבערשטער האט עס צוגעפירט נאר פאר דעם ווייל בסייעתא דשמיא ר' שמעון ביי זיין טאג פון זיין שמחה האט מען אים צושטערט, עט ער איינרייסן וועלט אז משיח זאל שוין קומען, די חלק הטוב, די אייבערשטער האט נאר געמיינט שמח כולם צדיקים, אלע זענען וואויל, אלע זענען געקומען טאנצן ביי ר' שמעון, ס'איז געשען אזא מעשה נאר כדי צו ווערן נענטער צום באשעפער, אז אז הייליגער ריזשינער האט געזאגט אז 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 פאר משיח וועט קומען וועט מען דארפן קריכן אויף די גראדע ווענט אויף אמונה, און און מיט דעם וצדיק באמונתו יחיה, און מיט דעם וועט מען ברענגען משיח'ן, איז דאס איינע פון די נסיונות אז מ'דארף זיך מחזק זיין אין אמונה, די אייבערשטער האט אונז געברענגט א זאך, און קוקן אויף דעם חלק הטוב, וויפיל טוב איז געווען דא, און דאס יעדער איינער דארף פאר זיך אליין, יעדער איינער ווייסט וואס ער דארף פאררעכטן, יעדער איינער ווייסט וואס ער דארף פאררעכטן, איך געדענק נישט ווער מיר פארציילט אז אמאל געקומען צו אים, כ'מיין רבי איציקל וואורקער, אז אמאל די חסידים זענען געפארן צו רבי איציקל וואורקער, און און זיי האבן געהאט לעבן זיך עפעס איינער דארט עפעס א א שענערע מענטש, און ער איז געווען פון די מתנגדים, און זיי האבן אלץ געוואלט ער זאל קומען, און פרובירט משכנע זיין, שוין, איינמאל איז ער אנגעקומען, און און רבי איציקל וואורקער האט געזאגט תורה, איז געווען דארטן, איך ווייס נישט שלש סעודות, שלש נאכט, צו מען האט געלערנט מדרש, איך געדענק נישט פונקטליך די פרטים, עס איז כל מיני שינוי נוסחאות איז דארט די מעשה געווען, און דער שיינער איד, וואס אלע האבן געוואוסט אז א שיינע איד, האט זיך עפעס אזוי, אזוי ווי דער רבי האט אנגעהויבן צו זאגן, רבי איציקל וואורקער האט אנגעהויבן צו זאגן תורה, האט ער עפעס גע'חלש'ט, האט אים דערמונטערט, נאכאמאל גע'חלש'ט, נאכאמאל גע'חלש'ט, שוין, נישט געוואוסט וואס צו טון, בקיצור ביז רבי איציקל וואורקער אליין איז צוגעגאנגען אין אויער און האט אים געזאגט עפעס, און דעמאלטס בסייעתא דשמיא האט זיך געגעבן א וועק אויף, און און ס'האט זיך געענדיגט די גאנצע פרשה. שוין, פארשטייט זיך אליין, מ'האט שוין געפרעגט וואס איז געשען, וואס דער רבי האט געזאגט, ער האט נישט געוואלט זאגן. כ'מיין ער האט עס פארציילט פאר ווען ער איז אוועק, צו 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 פאר רבי איציקל וואורקער איז אוועק, צו נאך רבי איציקל וואורקער איז אוועק, האט ער פארציילט אזוי, אז ווען דער רבי האט אנגעהויבן צו זאגן תורה, האט ער געהערט ווי דער רבי הייבט אן צו אויסרעכענען זיינע אלע עבירות וואס ער האט געטון. יעצט אלע האבן געוואוסט אז ער איז א אז ער איז א שיינע איד, א ערליכע איד, אבער אבער זעהט אויס אונטער דעם איז געווען אריינגעלייגט נעבעך פיל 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 נעבעך מיט מיט ווייטונגען, מיט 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 כל מיני נפילות נעבעך, אבער קיינער האט פון דעם נישט געוואוסט, און דא הערט ער ווי דער רבי ברבים רופט אויס די אלע זיינע עבירות, ער האט זיך געשעמט, האט געפילט ער האלט עס נישט אויס, האט גע'חלש'ט פון פון בזיונות, פון ווייטאג, אז אלע ווערן יעצט געוואר פון זיין מצב וואס ער איז, ווען האט ער גע'חלש'ט? ביז רבי איציקל וואורקער איז געקומען האט אים געזאגט אז קיינער האט נישט געהערט, קיינער האט נישט געהערט, נאר דו אליין, האט ער זיך דערמונטערט, בנוגע לענינינו, קלאר אז די אייבערשטער רעדט צו יעדן איינעם, אבער אונז זאל מען זאגן דאס פון יענץ, און דער איז שולדיג און יענער איז שולדיג און דאס איז וועגן דעם, דאס איז זיכער נישט אונזערע וועג, אונזערע וועג איז צו וויסן אייבערשטער האט עס געטון, און ס'איז כולו טוב, די אייבערשטער האט געוואלט מעורר זיין אידישע קינדער מיט די כח האמונה, אז אונז ווייסן אז מ'וועט טראכטן א גאנצע צייט אז דאס איז געווען נאר כדי צו מעורר זיין ר' שמעון, אז ר' שמעון זאל מאכן א ויצעקו, אז ער זאל ברענגען משיח'ן, אזוי ווי די בחינה פון פון מרדכי הצדיק וואס איז מבטל געווען פסח, אויף דעם בחינה, און אז אלע וועלן טראכטן אזוי, און טאקע בסייעתא דשמיא מ'וועט טראכטן גוטס אויף אידישע קינדער, עט בסייעתא דשמיא דער אייבערשטער וועט העלפן אז מ'וועט טאקע קענען ברענגען, דאס איז בנוגע צו דעם, און דאס איז בנוגע צו די תשובה פון דעם אינגערמאן. ווייל דער אינגערמאן בשעת ער לאזט די הודעה, ער כאפט זעהט אויס נישט, ער אליין פארציילט אז ער האט געווארט און געווארט און געווארט, און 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 ס'איז נישט אנגעקומען גלייך עפעס א געוויסע זאך וואס ער האט געדארפט, אבער ס'איז אריבערגעגאנגען צוויי חדשים, איז אנגעקומען וואס ער האט געדארפט, און נישט נאר ס'איז אנגעקומען, נאך דאפלט פון וואס ער האט געמיינט, קומט דאך אויס אזוי, אז ווען ווען יעדער איינער וויל, קען ער זעהן ביי זיך כולו טוב, און ער קען זעהן וויפיל בסייעתא דשמיא האט ער ישועות, און יעדער איינער האט דעם חלק מען זעט גלייך צו מען זעט שפעטער, וואס מען זעט גלייך איז זיכער אז מען ווערט נאנט צום באשעפער, א מענטש וואס ווארפט אוועק די אלע כרטיסי אשראי למיניהם זעט גלייך בסייעתא דשמיא באשעפער, און דאס איז בלי ספק אז דאס חזר'ט זיך איבער בייטאג און ביינאכט, אז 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 ווען א מענטש ווארפט אוועק די אלע כרטיסי אשראי איז ווערט ער טאקע מחובר, און אז ער ווערט מחובר האט ער סייעתא דשמיא. כ'וועל נאכזאגן א ווארט וואס איך האב געהערט. אויך איך זאג אסאך מאל זאגן נאך לא בשביל אומרם נישט ווייל איך וויל, אבער אמאל איז עס, איך געדענק טאקע נישט פון וועם איך האב עס געהערט, אבער עס איז געדאנקען וואס איז אמת'דיגע געדאנקען. אז זאגט אויפן פסוק השם לי עס שטייט אזוי פסוק אין תהילים באלקים בטחתי לא אירא מה יעשה אדם לי, יא? אזוי די לשון הפסוק מיין איך, באלקים בטחתי לא אירא מה יעשה אדם לי, מה יעשה לי אדם, יא? אזוי אזוי באלקים בטחתי די ערשטע שלב פון באלקים בטחתי כדי זיך טון די ישועה איז באלקים בטחתי, אבער די צווייטע זאך איז לא אירא, זיי נישט אנגעצויגן, פארוואס זאג איך עס? מענטשן, איינער פון די הודעות, איינער האט מיר געלאזט, ער ווייסט וואס צו טון, ער איז שוין פון זונטאג, אז ער קומט שוין א צוואנציגסטער, און פון זונטאג איז ער אנגעצויגן, און פון ער, און ער ווייסט נישט וואס גייט זיין, און אין די אמת ווייסט ער טאקע נישט וואס גייט זיין, און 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 באמת, און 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 ער ווייסט נישט וואס גייט זיין, איך כאפ גארנישט, כ'האב עס יענע וואך נאכגעזאגט אויף לשון קודש, דער מהר"ל, וואס ווערט געברענגט פון פון פון, ס'איז דאך דא די גאנצע ספר פון אמונה ובטחון פון פון בריסקער רב, ברענגט ער דארטן דעם מהר"ל, ברענגט זיי אונטן צו דעם מהר"ל, וואס בעצם מיט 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 אנגעצויגנקייט, בפרט כלפי עניות, כלפי די חלק פון געלט זאכן פרנסה, מיט אנגעצויגנקייט ברענגט ער אויף זיך חלילה וחס עניות. בעצם אנגעצויגנקייט האקט זיך אפ פון אמונה און בטחון. איך זאג אלעמאל, די ערשטע שלב ווען דו ביסט א בעל מאמין איז, קודם כל אמונה 100% מיינט אז דו ביסט נישט אנגעצויגן. ווי זאגט מיר איינער, איז וואס די עצה אויף דעם? איך דארף מיר טרעפן א עצה וואס מ'טוט ווען מ'זאל נישט זיין אנגעצויגן. איך זע עס ביי מיר אליין, איך קען אייך זאגן אליין, איך האב געדארפט עפעס א א געוויסע א געוויסע ישועה אין א געוויסע פרט, האב איך געזען בפירוש אז ס'קומט א מינוט די עצה צו ווערן אנגעצויגן, אויף דעם איז דא איין פשוטע עצה, נעם זיך. נעם זיך א קאפיטל תהילים וואס רעדט צו דיר, און און פרוביר זיך בעצם דארטן אריינברענגען דעם חלק פון בעטן די בעטן די באשעפער אז זאלסט נישט זיין אנגעצויגן. ס'איז דא כל מיני קאפיטלעך תהילים וואס שטייט דארט אין די ווערטער, דוד המלך האט אריינגעלייגט אין יעדע פסוק אין תהילים, אין יעדע קאפיטל האט ער אריינגעלייגט עד ביז משיח'ס טאג און שפעטער ווייטער יעדער איינער זיינע ווייטונגען, און פשוט בעט די באשעפער זאל נישט זיין אנגעצויגן, באותו רגע דו וועסט בעטן, נעם זיך אפאר מינוט פאר דיר און בעט זאלסט נישט זיין אנגעצויגן, הער אויף צו טראכטן פון דעם, לאז אים פירן, די עצם זאך אז דו ביסט אנגעצויגן לאזט דיר נאכנישט, נאכנישט דא די בחינה פון השלך על השם יהבך, זיי נישט אנגעצויגן, און אז דו וועסט נישט זיין אנגעצויגן, וועט בסייעתא דשמיא די אייבערשטער דיר ברענגען די גרעסטע שפע, דאס שטייט אין מהר"ל, און דאס שטייט אין ערבי נחל, ס'שטייט אין אזויפיל פלעצער, אז באותו רגע דו ביסט נישט אנגעצויגן, איז די ערשטע זאך איז באלקים בטחתי, די צווייטע זאך איז לא אירא, ס'מוז גיין מיט לא אירא, ממילא מה יעשה אדם לי, נאך ווען ס'איז לא אירא מה יעשה אדם לי. עס הייבט זיך נישט אן אן דעם. אויב ס'איז נאך דא א יראה, איז עס א פראבלעם, ס'גייט נישט צוזאמען. דאס איז אלף בית. דאס איז איין זאך. די צווייטע זאך. וואס מ'האט שוין אסאך מאל גערעדט אויף דעם. איז די חלק הלמעשה. וואס הייסט די חלק הלמעשה? א מענטש דארף וויסן אז ער וויל זייער שטארק, ער וויל באמת גלייבן, ער וויל באמת גלייבן, ער וויל און ער וויל טאקע גלייבן, אבער וואס? ער איז א גאנצע צייט קוקט ער אויף אהינטער, איך וויל נישט זאגן ס'איז א בחינה פון א עיון תפילה, אבער ער קוקט די גאנצע צייט אויף אהינטער, ער לייגט אוועק דעם כרטיס אשראי, אבער ער איז נאכנישט מסוגל עס אוועקווארפן, ווייל טאמער נישט, ווייל טאמער ס'וועט נישט געלונגען, איז טאמער נישט, איז וואס וועט זיין? איז פשט איז, דו ביסט נאכנישט קיין גלייבער, כ'האב פונקט געזען ברענגען פון, פון, ס'איז געווען דער, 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 דער רבי יעקב בערמאן, ער איז געווען פון, פון די, פון ממש פון די, פון די, פון די אויפשטעלערס, יהדות החרדית אין אמעריקע, הגאון הצדיק רבי יעקב בערמאן זצ"ל, ער איז געווען, די לעצטע יאר, די לעצטע פאר, די לעצטע יארן האט ער געוואוינט, האט ער געוואוינט אין ירושלים, ער קומט קיין ארץ ישראל, האט ער מקבל געווען אויף זיך א קבלה טובה אז ער וועט נישט שלאפן חוץ אין ירושלים, דעם קבלה האט ער האט ער געהאלטן בעד כל עולם אז ער גייט נישט שלאפן חוץ אין ירושלים. ער איז איינמאל געווען אין תל אביב, און ער איז געווען אסאך מאל אבער איינמאל איז ער געווען און ס'האט זיך פארשפעטיגט גאר שטארק, און ממילא איז שוין נישט געווען קיין וועג וויאזוי ער פארט צוריק קיין ירושלים. יענע צייטן, נישט די כבישים נישט אין תל אביב און ירושלים איז נישט געווען אזוי ווי היינט, תחבורה איז נישט געווען אזוי ווי היינט, איינס איין אוטובוס צו צוויי אוטובוסן פארן קיין ירושלים, שוין, די אלע זיינע די די מקורבים זיינע האבן אים געזאגט אז אויב דאס איז די מציאות מוז מען זוכן א פלאץ ווי שלאפן אין ירושלים, יא, אבער זיין החלטה איז געווען פעסט, ער האט זיך נישט אונטערגעבויגן, ער זיכער נישט, און ממילא האט ער האט ער האט ער האט ער למעשה אזוי ווי ער האט געענדיגט וואס ער האט געטון, האט ער אנגעהויבן זיך גלייך אנגרייטן ער גייט קיין ירושלים. שוין. בקיצור מען פרעגט אים ווי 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 גייט ער גיין? וואס הייסט וואס הייסט ער גייט גיין? ער האט אנגעהויבן צו גיין. זאגט ער וואס הייסט ווי דער איר ווייסט רבי זאגט ער אז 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 ס'איז טונקל און און חלילה וחס האט געווען דארטן אפילו אפילו סכנות פון מחבלים חיות רעות איך ווייס נישט וואס דארטן אלס געווען אבער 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 האט ער געזאגט 100% מיט בטחון, 100% בטחון אז ער איז מקבל געווען א קבלה, און האט עד היום עומד געווען אין דעם, גייט ער, ער גייט טון וואס ער טוט, וואס ער דארף טון, און דער אייבערשטער וועט אים העלפן. שוין, מ'האט אנגעהויבן משכנע זיין, אבער, אבער, איך ווייס נישט, און ער האט אנגעהויבן צו גיין. דאס האט ער אנגעהויבן צו טון למעשה, ער האט אנגעהויבן צו גיין קיין ירושלים. מ'האט אנגעהויבן צו זאגן, דו זאלסט מילא נישט אנקומען קיין ירושלים, יא, אין דרך הטבע גייסטו נישט צו פיס אנקומען קיין ירושלים, ממילא עסטו נישט מקיים זיין דיין קבלה. איז וואס איז וואס איז די גאנצע זאך פון גיין? וואס איז די ענין פון גיין צו גיין? עס גיין איז גיין, ווי גייסטו אנקומען? האט ער געזאגט, די עצם איז די, אז ער בלייבט נישט שלאפן חוץ ירושלים, האט ער שוין מקיים געווען די קבלה, ער טוט. בקיצור די חברה זענען ארויפגעגאנגען מיט אים צוזאמען ארויף קיין ירושלים, ער זאגט נאך מער, זיי זענען נאך נישט ארויסגעגאנגען פון תל אביב אינגאנצן, יא, איז אנגעקומען א מאשין אקעגן זיי, און ער געבט זיך א שטעל אפ, און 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 זיי זעען איינער פון א פון ירושלים טאקע, עפעס א א חשוב'ער מענטש א וואוילע איד, איך ווייס ווער עס איז געווען, און ער געבט זיך א שטעל און ער פרעגט פאר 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 דעם רב הערמאן, רבי יעקב הערמאן, ווי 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 דארף ער ווי ווי דארף ער פארן? ווי דארף ער גיין? זאגט ער, די וועג קיין ירושלים. האט ער פארשטייט זיך די נהג ארויפגענומען, און ער איז געפארן קיין ירושלים. אינמיטן וועג געט א פרעג איינעם דעם דעם רב הצדיק רבי יעקב הערמאן זצל, וואס איז די פשט אז אז דער רבי האט זיך געגעבן א רוף אן אז אויפן וועג קיין ירושלים, דאס הייסט א וועג קיין ירושלים, ס'איז א ריכטיגע התאבדות זאגט ער, וואס הייסט א וועג קיין ירושלים? האט ער אים געענטפערט, זאגט ער זעסט דאך ביים סוף בין איך טאקע אנגעקומען, און דער אייבערשטער האט מיר טאקע געהאלפן אז ס'איז אנגעקומען א מאשין זאל מיר נעמען ביז אין שטוב אריין, א זאך וואס אפילו אין אוטובוס וואלט איך נישט געהאט, אלא מאי זאגט ער, ווען איך וואלט געוויילט אין תל אביב דארט אין תחנה, וואלט איך זיך געבליבן ביז דארטן, נאר אזוי ווי איך האב געוויזן פארן בעשעפער מיין גוטע כוונה און די נחישות מיט מיין קבלה, האב איך האב איך נישט געדארפט נאר מער ווי האבן 100% בטחון. אז די אייבערשטער וועט מיר העלפן מקיים זיין דעם קבלה. בקיצור, די תשובה איז איין זאך, ווען א מענטש זאגט א גאנצע צייט, איך נעם מיך אן און איך בין גרייט און איך בין, און ער קען נישט מצידו צוברעכן דעם כרטיס אשראי, ער מצידו קען נאך נישט טון 100% די פעולה ווילאנג ער וועט נישט זען א אות מן השמים, איז זאג נישט, עוד פעם, אמונה איז דאס, כ'ווייס נישט קען מען כלפי שמיא באקומען שכר, אבער ווען אונז רעד מיר פעולות וואס מענטשן האבן טענות און און אז מ'זעהט נישט גלייך, עוד פעם, איך זאג נאכאמאל, די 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 בסייעתא דשמיא אז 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 א מענטש ווערט נאנט צום באשעפער דאס איז שוין די סייעתא דשמיא, דאס איז אליין איז גענוג, מ'ווערט נאנט, מ'ווארפט אוועק, און מ'ווייסט אז מ'מוז זיך פארלאזן אויפן באשעפער, איך האב געזען ברענגען, ס'איז געווען די יארצייט פון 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 ר' מענדעלע רימינער יענע וואך, איז האט ער. האט ער ברענגט ער דא אין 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 באבוב אזוי ברענגט ער אראפ אז אז אמאל איז געווען רבי הערש מרימינוב איז געווען אין וויזשניצע און דער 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 רבי מהרי"א איז אמאל געקומען צום טיש ביים טיש פרעגט ער פאר רבי הערש אז ער זאל אים מסביר זיין פשט אין רשי פרשת נשא כי תברכו את בני ישראל אמור להם כמו זכור ושמור זאגט רשי וואס איז די פשט? האט אים רבי הערש מסביר געווען דורך דעם עובדא וואס איז געווען ווען ער האט באדינט דעם רעבן ר' מענדעלע מרימינוב, אז אמאל געווען אינמיטן ווינטער איז געווען זייער שטארק קאלט, און די אלע טייכן זענען געווען ממש אייסיג, און ס'איז נישט געווען קיין פיש איז נישט געווען דארטן, און ס'איז געקומען שבת, און מען האט דאך נישט געהאט אוואו צו צו האבן א קויפן פיש אויף שבת, ס'איז געקומען ערב שבת, נאך נאכמיטאג שוין, און ס'איז נאך נישט געווען קיין פיש, האט אים דער רבי געהייסן אז ער זאל אנגרייטן א טאפ מיט וואסער, און נאך זאגן בפה מלא לכבוד שבת קודש, ער זאל אריינלייגן זאלץ, און אריינלייגן דעם תבלין, ער זאל שניידן די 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 צוויבל, און ער זאל אנצינדן דעם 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 פייער, אז עס זאל ווערן ווארעם, שוין, און אזוי זאל ער מישן דעם טאפ מיט דעם לעפל. אין יעדע פעולה וואס ער טוט זאל ער זאגן לכבוד שבת קודש, אזוי האט ער טאקע געטון, זאגט ער ממש נאנט צו כניסת שבת איז אנגעקומען איינער פון ווייט צו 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 למעשה איינשטיין זיין ביי דעם רעבין דארטן ביי רבי מענדעלע, און ער האט געברענגט א פיש לכבוד שבת, אים האט ער זיך געהאט צייט צו צו אנגרייטן לכבוד שבת, און ס'איז געווען א פלא זאגט ער, רבי מענדעלע האט געזען די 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 מענטשן וואונדערן זיך, האט ער געזאגט נישט קיין שום חידוש נישט, זאגט ער פארוואס? ווייל באמת זאגט ער מיט קדושת שבת גייט אראפ פאר אידישע קינדער אלע מיני השפעות טובות, זאגט ער אבער דער מענטש וואס ער וויל ממשיך זיין אויף זיך די שפע עליונה דארף ער מזמין זיין און מקדש זיין דורך דיבורי פיו, ממילא דורך דעם עט אוודאי אנקומען אויף אים די אלע השפעות, אזוי ווי זיי זאגן זאגט ער זכור ושמור בדיבורך תאמרו, אז די אלע השפעות מיט די ברכות פון שבת קודש קומט דורך די אמרי פי פון דעם אדם, זאגט ער דאס הייסט בדיבורך, בדיבורא תליא מילתא, ממילא זאגט ער לויט דעם איז בכלל נישט קיין קיין פלא אז איך בין געווען זיכער אז מ'וועט אנגרייטן א טאפ מיט וואסער אויפן פייער פאר די פיש און מ'וועט זאגן בפה מלא לכבוד שבת קודש עט אוודאי אנקומען א פיש לכבוד שבת ווייל דורך די דיבור ווערט נמשך די צינורות השפע מן השמים. זאגט ער, לויט דעם האט ער מסביר געווען אז כאטש איז געווען שווער שטייט אמור להם, כאילו וואס ס'האט זיך איבער געדרוקט לשון, וואס האט ער געדארפט, ער האט זיך געזאגט כה תברכו בני ישראל, וואס דען אמור להם, זאגט רש"י אמור כמו זכור ושמור, אז ס'איז די בחינה פון די ברכת כהנים איז אזוי ווי באמת די השפעות פון קדושת שבת אז ס'איז תלוי און עומד מיט דיבורי פה, זאגט ער אזוי ווי זכור ושמור בדיבורך תאמרו, זאגט ער באמת שטייט זעלבע זאך זאגט ער ברכת כהנים, די אייבערשטער ווינטשט די אידישע קינדער ואני אברכם, אבער כדי צו מוציא די ברכות מכח אל הפועל דארפן די כהנים מיט דיבורי פיהם זאגן די ווערטער און ממילא דורך דעם ברענגען זיי אראפ דעם ברכות און ממשיך פאר אידישע קינדער. די וואך איז דאך אויך די באוויסטע ווארט פון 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 שטייט ס'הייסט למעשה דער ר' מיילעך ברענגט דאס, אבער אבער ער ברענגט עס וכן אומר מנוחי בשנה השביעית, איז איז ברענגט ער דארטן בשם אחי רבי ר' קדוש רבי ר' זושא זצ"ל, וואס דארף די תורה שרייבן און מאריך זיין וכי תאמרו, ס'גענוג ווען ער זאגט וצויתי את ברכתי, נאר זאגט ער אזוי די ווערטער וואס מ'דארף אריינקוקן אינעווייניג נועם אלימלך, זאגט אז דער השם יתברך האט באשאפן די וועלט, האט ער משפיע געווען מטובו צינורות השפעה לצרכי בני אדם, און דרך השפע ס'שטעלט זיך קיינמאל נישט אפ, נאר חלילה וחס אז דער מענטש חלילה פאלט פון זיין מדריגה און ער האט נישט קיין בטחון, ממילא מיט דעם מחשבה איז ער פוגם חלילה וחס בעולמות עליונים, און ממילא שטעלט זיך אפ חלילה די שפע, אויף דעם דארף ער עקסטערע ציווי, אז חלילה וחס אז ער זאל זיך נישט אפשטעלן און און זאל ווייטער פארן, אבער אבער פשט איז אז ס'איז דא אטאמאטיש, מיט די אנגעצויגנקייט שטעלט מען עס אפ, אויף דעם זאגט ער דארף די אייבערשטער זאגן נאכאמאל, דאס פשט וכי תאמרו חלילה וחס אז דו האסט חלילה פאלן פון די בטחון, אז דו זאגסט רגע מה יאכל, ממילא ברענגסטו א פגם און דו ביסט מטריח כלפי שמיא לצוות מחדש, וועגן דעם חלילה וחס דעמאלט וועט זיין וצויתי, אבער ווען זאגט ער דארף זיין אז לכתחילה זאל זיין אז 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 בטחו בהשם בכל לבבכם ואז לא יחסר כל בו. מען זאגט נאך דעם יגדיל תורה אז רבי פנחס פראסטער האט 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 געזאגט האט געעפנט חידושי הרי"ם אויף דעם מאמר אז דער עולם זאגט אבער רבי זושא איז נישט געווען קיין למדן זעהסט דאך נישט ריכטיג פון די תורה זעהסטו ער איז געווען א גאון נישט קיין חילוק אבער וואס מען זעהט דאך דא טראכט דאך שטעלט מען זאגט שבטן בכל מעשיו בימינו כי ישר דבר השם וכל מעשיו בימינו, כי ישר דבר השם, דער אייבערשטער גרייט אן, די דבר השם איז אז ס'זאל זיין השפעות פאר אידישע קינדער, דאס איז קלאר אז ס'איז ישר דבר השם, וכל מעשיו, די מעשה אין עולם המעשה, כדי דאס צו אראפנעמען, איז נאר באמונה, דאס איז תלוי אין דיין כח האמונה, אז דו וועסט האבן דיין כח האמונה זיין שטארק, עס צו ברענגען, דאס איז תלוי אין דיר, די אלע זאכן זענען תלוי אין דיר, באותו רגע דו גלייבסט, און מיט דיין גלייבן ברענגסטו עס טאקע אראפ. בקיצור, בנוגע לענינינו, אז באותו רגע אז דער מענטש גלייבט באמת 100%, איז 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 אטאמאטיש עט שוין זיין א ישועה, ער זענט ברענגט דא טאקע אויך אין אין יגדיל תורה, שטייט דארטן ואיש כי יהיה לו גואל בהשיגה ידו ומצא כדי גאולתו, ער ברענגט עפעס עפעס א צדיק פון פון זיין זיידן חידושי הרי"ם, אז ער האט געזאגט אז מן השמים געבט מען נישט פאר א מענטש א הסתר וואס ער קען נישט עומד זיין אין דעם. אויף דעם זאגט די תורה ואיש כי לא יגואל, אין דרך הטבע חלילה האסט נישט קיין וועג צו צו ארויסגיין פון דעם, איז בוודאי ביי אזא פאל איז מצוי כדי גאולתו, איז איז זאגט ער וועגן דעם קען מען לערנען פון דעם אז יעדע הסתר וועט דער אייבערשטער אוודאי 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 ווייזן, אבער די עיקרדיגע תשובה איז אז דער מענטש האט די אמת'דיגע אמונה און איז נישט אנגעצויגן האט ער סייעתא דשמיא. דאס איז למעשה, אפשר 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 צולייגן נאך נאך א קליינע מעשה וואס ר' חיים האט געלאזט א הודעה. אז נאך ווען די החלטות זיינען געווען פעסט בסייעתא דשמיא, און ער האט געדארפט ער האט געדארפט קויפן א א וועגל געבוירן געווארן א קינד, געדארפט קויפן א פרישע א פרישע א פרישע בעט, א בעטעלע פאר דעם קינד, און ער האט געהאט ביי זיך זאגט ער פונקט 250 שקל א בעטעלע, ווי יעדער איינער ווייסט א בעטעלע א נארמאלע בעטעלע קאסט אינדערהיים, קיצור ער איז אזוי ער גייט ארויס איין טאג פון בנין שטייט א צעטל אז א שכן האט א בעטעלע צו פארקויפן בטעות האט ער געקויפט, קיצור אונטער ספירה ער איז ארויפגעגאנגען א נייע בעטל און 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 פאר די 250 שקל האט האט ער געקענט קויפן א בעט מיט א מיט א מזרן, בקיצור די סייעתא דשמיא מענטשן לאזן הודעות און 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 הערט עס און איך זעה עס אז ס'איז בלי ספק בלי ספק בלי ספק בלי ספק בלי ספק אז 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 ס'ענדיגט זיך נישט אז מ'זעט כולו סייעתא דשמיא וואס די עצם זאך נאנטקייט צום באשעפער און דאס וואס מ'זעט נישט גלייך דאס איז דאס איז אויך מן השמים די עיקר חלק דארף נישט זיין אנגעצויגן דאס האט מיר געמאן א אינגערמאן געלאזט א הודעה אויף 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 דעם חלק איך זאג נאכאמאל ס'איז א שאלה כללי. ער האט עפעס א יחידת דיור, און ער האט א דירה און ער קען עס פארדינגען, און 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 פארשטייט זיך אז אז איך זאג נאכאמאל, די די סארט שאלות זענען די שאלות וואס חזר'ט זיך איבער א גאנצע צייט, און ממילא וואס דארף ער טון, ווייל ביי אנדערע ווערן פארדינגען, זיינס ווערט נישט פארדינגען, און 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 ממילא אפשר מאכט ער נישט גענוג. קודם כל די אלף בית איז, אז ווילאנג דו ביסט אנגעצויגן, ווי ס'האט איינער געלאזט די הודעה, אז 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 איינער איז געווען ביים סקולענער רבי זכרונו לברכה, זכרונו צדיק וקדוש לברכה, און האט געזאגט רבי ער האט שוין נישט קיין כח מער מאכן השתדלות אין די און די געוויסע פרט, אין א געוויסע זאך וואס וואס ער האט שוין נישט קיין כח, פרעגט ער אים וואס איז געשען, זאגט ער א יאר צייט פרובירט ער שוין מאכן השתדלות, און ער גייט און ס'גייט אים נישט, נאך א יאר צייט ער האט שוין נישט קיין כח, זאגט ער אויב אזוי יעצט קענסטו ערשט מאכן השתדלות, אויב יעצט האסטו שוין נישט קיין כח, ערשט יעצט קענסטו מאכן השתדלות, דאס איז פשט. השתדלות וואס א מענטש מיינט, מאכט, און ער מיינט אז דאס גייט עפעס ברענגען, איז דאס איז ווערטער פון חובת הלבבות. ווען דו גלייבסט אין אמצעי וועט גארנישט זיין, ס'איז ווייטער נישט באשעפער. אונז דארפן א גאנצע צייט וויסן איין זאך, ווען דו ביסט אנגעצויגן, צו דו מאכסט א פעולה און דו מיינסט ווייטער דו קענסט מאכן, דו קענסט טון, און דו קענסט ברענגען, איז ממילא איז דאס נישט קיין השתדלות וואס די אייבערשטער וויל, די אייבערשטער וויל נישט זאלסט מאכן השתדלות וואס דאס גייט ברענגען, דו מאכסט השתדלות, ווי זאגט מיין אינגערמאן די וואך, ער האט געהאט אזא סייעתא דשמיא, ער האט געדארפט קויפן א דירה, און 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 אויף די ערשטן חלק האט ער געדארפט א סכום געלט, און האט פרובירט און איז נאכגעלאפן יענקל, און יענקל האט אים געזאגט ער וועט אים געבן ווייל ער גייט ארויס א משכנתא, קיצור גאנצע הסברים, און שוין, ביז אויף יענער האט נישט קיין ברירה, דער יענקל האט אים ארויסגעגעבן קיין טעלעפאנען, און ער אהין, און נאכדעם האט אים צוגעזאגט, ער האט פשוט גענומען א תהילים אנגעהויבן דאווענען און בעטן און דאווענען און וויינען, און בסייעתא דשמיא אזוי אומוועלנדיג קלינגט אים אריין די באנק צו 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 בעצם אז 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 ער זאל עפעס געזעהן ס'איז אריינגעגאנגען געלט און ער וויל פארשטיין וואס דאס איז, זאגט ער דארף קויפן א דירה און ער דארף די ערשטע הון עצמי, אזוי זאגן זיי פאר דעם חלק אליין וויפיל דארפסטו, בקיצור די באנק מצידו האט אים געגעבן די גאנצע געלט צו קויפן א דירה, מ'האט שוין אמאל גערעדט אויף קויפן א דירה מעג מען נעמען א הלוואה, איז אבער אבער ס'איז מתוכנן, יא איך רעד נישט סתם אז ס'איז מתוכנן, די עיקר פון אלעמען. מען זעט קלאר סייעתא דשמיא לאורך כל הדרך, און ס'איז אפילו נישט קיין שאלה אז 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 מען זעט סייעתא דשמיא. דעם חלק אז אז מען זעט יא גלייך צו מען זעט נישט גלייך, דאס איז נישט קיין קשיא, אויף דעם איז דא א באשעפער, און דארף זיך חזר'ן בייטאג און ביינאכט, אבי מער אז מען אז מען זיין שטארק מיט אמונה און בטחון, און און מיט תומך זיין, וועט מען קודם כל האבן מיר גערעדט אז דאס אליין ברענגט שפע, דאס אליין ברענגט שפע. און בסייעתא דשמיא אז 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 א מענטש ווערט נישט משועבד פאר דעם, און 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 ער ווערט נישט פארקויפט די גאנצע טאג פאר דעם, און די גאנצע טאג טראכט ער נישט פון דעם, דאס אליינס וועט ברענגען די גאנצע שפע. מיר זעען דא ברענגען טאקע אויך פון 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 כעבדי עם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לא ימכרו ממכרת אבות, זאגט ער אז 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 בכלל האיסור זה זאגט ער, אז ער ברענגט דאך פון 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 אין דרך פקודיך ווערט געברענגט פון פון אין מצוה ל' ו' אין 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 אויף פסוק ט ד ברענגט ער אז בכלל איסור פון שעבוד איז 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 בפירוש אז א מענטש גייט זיך משעבד פאר א אדון אדער פאר א שר און ער קען זיך מפרנס זיין אויף א אנדערע אופן און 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 נאר וואס? ער טראכט ביי זיך א גאנצע צייט אז דא וועט ער האבן נאך כל מיני רווחים, אז א מענטש זאגט ער און בפרט זאגט ער אז א מענטש איז זיך משעבד אין עולם הזה פאר אנדערע זאכן בלא הכרח זאגט ער קונה כלים יקרים שלא לשם שמים, און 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 ער דארף א גאנצע צייט אויפפאסן זאל נישט ווערן גע'גנב'עט זאל נישט ווערן צובראכן, ווערט ער משועבד צו דעם כלי אבן, קומט אויס אז ער ווערט א א א אז ער ווערט משועבד, ער איז עבד המלך און ער איז זיך משעבד פאר אנדערע זאכן. אז ער טוט פארן באשעפער, איז פארשטייט זיך אליין אז דער אייבערשטער האט אזוי געהייסן, אבער טאמער משקיע פאר מותרות מיט כל מיני זאכן, ווערט ער, נעמט ער זיך וואס ער איז א עבד המלך, און ער איז משעבד פאר פאר דבר נבזה. אזוי ברענגט ער אז דאס א מעשה פון א גניבת נפש מישראל און מכרו לעבד, אז זיך אליין טאר מען אויך נישט זיין א עבד פאר פאר זאכן. אבער איך וויל צוקומען צו אונזערע חלק, דעם וואס דער מענטש איז אנגעצויגן, ער ווערט א פשוט'ע עבד א גאנצע טאג, און ער טראכט א גאנצע טאג, און וואס וועט זיין, און וואס אהער און וואס אהין, די אנגעצויגנקייט שטערט און ס'שטערט און ס'שטערט, בפרט אז מען טראכט אין גוטס, און איך זאג נאכאמאל, די עצה פאר דעם איז באמת בסייעתא דשמיא, אז פשוט דער מענטש זאל זיך מנתק זיין, און זאל אריינגיין און זאגן א קאפיטל תהילים, באשעפער העלף מיר אז איך זאל באמת זיין רואיג און דאווענען און זאגן בפה מלא, העלף מיר טאטע איך זאל זיין רואיג, איך וויל האבן סייעתא דשמיא, העלף מיר טאטע, איך וויל האבן סייעתא דשמיא צו זיין רואיג, איך זאל נישט טראכטן פון דעם, בבחינת וואס אבא נחי ברענגט, אז נעמען יסיחנו לאחרים, נעם עס ארויס פון דיין קאפ, אז דו זעסט דו קענסט זיך נישט העלפן, זאג א קאפיטל תהילים און דאווען בסייעתא דשמיא וועט דער אייבערשטער דיר העלפן אז וועסט טאקע זיין נאנט צו אים, ער וועט דיר געבן אלעס, כ'האב נאר צוענדיגט מיט א מיט א קליינע שאלה וואס נאכאמאל די טאטע איז שוין איז שוין שוין אריבערגעגאנגען וואס כ'האב געוואלט רעדן, ממש נאך ממש בקצרה נאך צוויי דריי מינוט. א אינגערמאן פרעגט מיר, און איך זאג נאכאמאל איך וועל פראבירן יעדע וואך אריינגיין אין איין שאלה כדי כדי צו קענען ברענגען אין עולם המעשה. וואס דארף ער טון אז ער האט שוין מחליט געווען ער וויל ער וויל ער וויל ער וויל צוברעכן דעם כרטיס אשראי, אבער זאגט ער אז די בעיה איז אז ער האט נאך דריי פיר חדשים פינף חדשים האט ער נאך כל מיני קניות וואס ער האט געקויפט אויף דעם כרטיס אשראי, און פארשטייט זיך אליין אז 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 דאס נעמט אים אוועק דאס נעמט אים אוועק דעם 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 געלט, דאס הייסט אזוי לאמיר זאגן אז די כרטיס אשראי דארף אים אראפגיין א געוויסן טאג און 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 דארטן איז דא סך הכל לאמיר זאגן פיר 5000 שקל קניות, אפשר איז ער פון די ווייניגער, אפשר איז ער נאר פון די פון די מקילים ער קויפט פאר 5000 שקל, אבער עס איז א חלק א גאנצן א גאנצע א גאנצע א גאנצע לאמיר זאגן א גאנצע שטיקל חתיכה ראוי להתכבד פון זיין משכורת, און ממילא אז ער וויל שוין בלייבן לעבן מזומן קען ער טאקע נישט, ווייל ווייל ער האט יעצט דריי פיר חדשים וואס זיין כרטיס איז משועבד, א עבד פאר קניות וואס ער האט געקויפט פאר פאר א יאר, ממילא וואס געשען? אז אפילו ער וויל אויף א גאנצע טאג איז נאך דא דאפלטע קניות, קומט אויס די וואך ווערט געדעקט די קניות פון פון דריי חדשים צוריק, און די אנדערע חודש ווערן געדעקט פינף חדשים ארום, ממילא האט ער נישט קיין ברירה, מוז קויפן די כרטיס אשראי. איז קודם כל האבן מיר שוין גערעדט נישט איינמאל פון דעם, אז בסייעתא דשמיא דער מענטש איז זיך מחזק באמונה און בטחון, העלפט אים באשעפער אז קומט אריין פרישע הכנסות, דאס איז ברור כשמש בצהריים. חלילה וחס אז א מענטש פילט ער נישט גענוג שטארק, איז אמאל דא א פשוטע עצה, אז מען קלינגט אריין אין דעם חברה כרטיס אשראי, דו ביסט שוין מילא זיי שולדיג, און מען בעט זיי נעמען די דריי פיר חדשים נגיד אז אז ער האט, איך זאג נאכאמאל, לאמיר זאגן אז ס'איז צוויי וועגן. אויב למעשה איז דאס, לאמיר זאגן, פיר פינף חדשים, אז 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 א, לאמיר זאגן צום ביישפיל, אז א משכורת איז בעצם, לאמיר זאגן, ער מיט די רעבעצן צוזאמען, צוועלף דרייצן טויזנט שקל, און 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 ער משועבד פאר די כרטיס אשראי נאר מיט דריי פיר טויזנט שקל, זאל ער זען צו ער קען זיך אן עצה געבן מיט די פאר חדשים נאר מיט צען צו נאר מיט אכט. על צד אז ער קען נישט, איז דא א פשוטע וועג, אז ער צוגיין מיט דעם כרטיס אשראי צו דעם צו דעם צו דעם חברה, און ער זאל זיי בעטן זאל נעמען דעם פינף חדשים וואס ער האט, נגיד אז ער איז שולדיג סך הכל פיר צו פינף צו זעקס חדשים כפול פינף איז עס 25 צו 30, און זיי בעטן זאל עס מאכן א פריצה אויף טויזנט שקל א חודש, און און אויב ער קען אפגעבן די טויזנט שקל א חודש, און דעם טויזנט שקל עט ער אפגעבן, און אזוי האט ער אויף צו נוצן. איך זאג נאכאמאל, איך זאג נאר דוגמאות, די רעיון דארף זיין זיכער אז די החלטה מוז זיין פעסט, אז איך בכל מחיר הער איך אויף צו נוצן, עט דער אייבערשטער וועט העלפן אז ער אז ער טאקע האבן סייעתא דשמיא. שוין, איך קען נאך איין זאך זאגן, אונז זעמיר אין א זמן וואס בלי ספק אונז האלט מיר שוין ממש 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 ביים שלב, ביים טיר, משיח איז שוין דא, אז כלל ישראל וועקט זיך אויף, צו א בחינה מיט צדיק באמונתו יחיה, דער אייבערשטער ברענגט אונז אזעלכע זאכן אז מען מוז נאר גלייבן, נאר ער איז בורא ומנהיג ועושה לכל הברואים, ער אליין מאכט אלעס, בלי ספק אז ער אליין מאכט. און מילא מיט די חיזוק פון אמונה עט דער אייבערשטער אונז העלפן, און מיר טראכטן גוט, נישט טראכטן חלילה וחס שלילי, טראכט אז אלע זענען גוט, אלע זענען וואויל, איך האב פונקט געזען די זוהר הקדוש ברענגט אמור לכהנים בני אהרן לנפש לא תמה בעמיו. אמור לכמה בני ערבית ובני ערבית אוהב שלום ורודף שלום, אט אט אפשר קען מען צולייגן לנפש לא תמות בעמיו, אבער ביז די צדיקי הדור ווי ריין מ'איז געווען, האט מען קיינמאל נישט מאשים געווען יענעם, מען האט קיינמאל נישט געזען שלעכטס אויף יענעם, מען האט קיינמאל נישט געקוקט אויף יענעם שלעכט, ווי ריין מ'איז געווען, פון ווי קומט עס וואס ווילסטו ווארט פון בעל שם הקדוש, כל המום אדם רואה חוץ מעצמו, אז דו זעסט חלילה וחס אויף יענעם שלעכטס, פשט איז אז דו ביסט שלעכט, כ'האב געזאגט א דוגמא, אז מ'זעט אמאל איינער קומט אריין אין א בית מדרש שפעט, צו וואס, איז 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 הייבט זיך אן, דער הייבט אן אז אז ער קומט שפעט ווייל ווייל ער דרייט חובות, דער הייבט אן ער קומט שפעט ווייל ער האט פארשלאפן, דער הייבט אן ווייל ער האט זיך זיך געשלאגן, בקיצור יעדער איינער האט הסברים פארוואס ער איז געקומען שפעט דאווענען, די אמת'דיגע תשובה איז אז יעדער איינער רעדט פון זיך אליין. דער וואס ער פארשטייט אז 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 ער פארפופט, פארשטייט ער אז יענער איז אויך פארפופן. דער וואס ער דרייט חובות, פארשטייט אז ער איז געקומען שפעט, איז ווייל ער האט חובות. און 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 דער וואס שלאגט זיך, פארשטייט אז ער האט זיך געשלאגן. בקיצור, יעדער איינער רעדט ממחשבת לבו, מעומקי לבבו, וואס ער איז, דאס זאגט אויף יענעם. מ'האט געהערט אזא ווארט, אז כלפי דוד המלך, די גמרא זאגט כל מי שאומר דוד חטא אינו אלא טועה, דאס הייסט דער אליין דער טועה, דער טועה, ער קען זאגן דוד חטא, צדיקים חזל האבן געוואוסט אז מען קען נישט זינדיגן, ווייל זיי האבן נישט געזינדיגט, האבן זיי געוואוסט אז ס'קען נישט זיין אז דוד המלך האט געזינדיגט, אבער חלילה וחס איינער פארשטייט פשט אז ער איז א טועה, ממילא דאס איז פשט אויך דא, אז אז אמור לקיימם די פריערדיגע וואך, בני אהרן, ער דארף זיין אוהב שלום ורודף שלום, איז דו ווילסט אנקומען צו אזא מצב זאל זיין א טאקע א ריכטיגע כהן, אויף דעם איז די עצה לנפש לא תמעול בעמיו, אז דו זאלסט קיינמאל נישט בארעדן און קיינמאל נישט זען שלעכטס אויף אידישע קינדער, דאס איז די בחינה פון די ריכטיגע כהן, דער צדיק ווי ריינער ער איז, דא זעט מען זיין ריינקייט, אז ער קען נישט קיינמאל קוקן שלעכטס אויף אידישע קינדער, אז ער איז ריין זעט ער נישט שלעכטס, און ממילא דא דארף ער אונז אריינכאפן, עס ווערן מיינט צו טראכטן חיובי אויף כלל ישראל, קיינער נישט שולדיג, אלץ איז באשעפער, און נאכאמאל באשעפער, און נאכאמאל באשעפער, דער אייבערשטער וועט העלפן בכח האמונה, ער מוז זוכה זיין באמת צו די גאולה שלימה און מ'וועט שוין מער קיין ווייטאג און אידישע קינדער זאלן האבן וואס מען דארף, און מ'זאל זוכה זיין יעצט, היינט, בזכות די גאולה, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, וואס וועט איינרייסן וועלטן, אז בסייעתא דשמיא, מ'זאל זוכה זיין צו די גאולה שלימה. דאס האבן מיר צוגעענדיגט רב שמעון, די כח פון רב שמעון איז געווען מגלה זיין דעם סוד, די סוד התורה, סוד התורה און סוד פון יעדן איד, אזוי ווי די גמרא ברענגט, זכור ושמור, אז ער האט מגלה געווען באמת אז יעדער איד האט גוטע כוונות און ריינע כוונות, עמך כולם צדיקים, יעדער איד וואס קומט צו רב שמעון מיינט דאך נאר גוטס און מיינט דאך נאר וואויל, און ממילא די אייבערשטער האט בזכות פון די אלע זאכן זאל מען טאקע זוכה זיין צו גאולה שלימה במהרה בימינו אמן. דער שיעור ווערט איבערגעגעבן דורך קו השגחה פרטית, מען קען מיטהאלטן שיעורים און מעשיות פון השגחה פרטית אין דער טעלעפאן ליין, דער נומער איז פון ארץ ישראל, 02 301 1300, 02 3011300, פון אמעריקע, 164 658 52979, פון ענגלאנד, 03 303 90048.